Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hmo no nyob ib leeg xwb thiab lub ntuj los kuj los los nag heev li na. Ces kuv yuav muab ib zaj sab sij huam los yog ib zaj dab neeg coj los piav rau peb sawv daws tau mloog nyob rau saum huab saum cua no na yom. Thaum xyoo 1997 ntawd ces muaj ib khub niam txiv, nkawd sib hlub heev li na, tab sis mas tus niam thiab tus txiv thiab cov kwv tij, cov muam thiab cov kwv yau lawv sib cog mus khawb nyiaj khawb kub no ne. Ces tus khub niam txiv ntawd ces tus poj niam cia li mus khawb kub ces tsis tias mus khawb kub ho mus ces mus khawb khawb lauj, ces khawb laib laib nyiaj heev na, khawb kub los kuj laib kub thiab, tab sis mas kub no mas nws yog ib yam khawb nyuaj na, khawb tau los tseem tau coj los tuav thiab, tuav tag los tseem tau coj mus nyoj thiab yom. Ces nws ua kuj ua ntau ntau qhov kawg nkaus na mam li tau ne kub na. Ces thaum mus txog rau pem lub roob kub lauj, ces tus poj niam ntawd thiab tus txiv ntawd ces tus poj niam ces nws mus khawb nrog nws ib pab poj niam lawm, tus txiv neej ces nws mus khawb nrog ib pab txiv neej lawm na. Tab sis mas lub sij hawm tsaus ntuj ces los nyob ua ke, ces tus txiv txawm tau hais rau tus poj niam tias, Koj niam, lig lig thiab sab sab lawm ces wb txhob mus da dej lawm, es wb pw xwb na. Ces tus poj niam txawm hais tias, Koj txiv, chob chob thiab kuv los los av li ces koj ua kuv luag wb mus da dej yom. Ces thawj zaug ces tus txiv kuj ua tus poj niam luag mus, tab sis mas mus txog nram lub hav dej ces tus poj niam thiab tus txiv neej nkawd tau mus txog rau lub pas dej na, ces muaj ib tug hluas nraug, nws yeej muaj poj niam lawm thiab tab sis mas nws tsis coj poj niam mus ces nws pheej ua hluas nraug thiab. Ces ua rau tus poj niam ntawd thiab tus txiv neej ntawd cia li sib nyiam na. Ces nkawd nyiag sib tham, ces tsis paub hais tias nkawd twb sib tham los ntev lawm los yog li cas. Tab sis mas thawj zaug tus txiv nrog pais ces mus txog ces nkawd yeej sib sib ntsia, nkawd yeej xav sib xav luag na. Ces ua rau tus txiv twb muaj qhov xoom xaim, tab sis mas tus txiv xav hais tias neeg khawb kub ces tej zaum koj pom kuv, kuv pom koj ces luag xwb. Ces nws kuj ho tsis yog li qhov tus txiv xav. Ces tus poj niam ntawd nws kuj tau rov qab mus da dej dua zaum ob los yog tias hmo thib ob. Tus poj niam cia li tsis yaum tus txiv lawm. Ces tus poj niam pais ces tus poj niam tseem mus tham thiab tseem nyiag mus thab tus txiv neej ntawd. Tus txiv neej ntawd los nws twb muaj poj niam lawm, nws kuj tsis coj li yus ib tug neeg muaj poj niam thiab. Tus txiv neej ntawd nws kuj cia li thab tus ntawd tus poj niam thiab. Ces ua rau nkawd sib muaj siab los ces nkawd cia li nyiag sib deev. Ces tus txiv los tsev lawm lauj, tau ob peb hmo tom qab ces tus txiv los tsev lawm ces nkawd tus heev nyuj los mob mob thiab ho me nyuam los mob nyob nram tsev thiab ces tus txiv yawg thiaj hu xov tooj hais tias, Tub thiab nyab na, neb cia li los tsev na. Neb tus me nyuam los tsis xis neej ho neb tus nyuj los kuj mob mob thiab, ces neb los na no ces tus poj niam tsis kam los lauj. Ces tus txiv tseem los tau peb plaub hmo lawm lauj, ces tus poj niam ntawd thiab tus txiv neej ntawd nkawd tseem sib deev. Nkawd yeej sib deev ntshee hais li qhov uas tus kwv muab tuaj rau kuv no ces tej zaum nws kuj yog sib deev ntau lawm na, sib deev ntau ntau zaus lawm ces ua rau tus txiv ntawd muaj qhov xoom xaim los ntev nram tsev lawm thiab ua cas poj niam los tsis hu xov tooj los li. Ces tus txiv ntawd thiaj li xav hais tias tej zaum ntshe muaj kub es rau rau siab khawb kub thiaj li tsis khoom hu xwb. Ces tus tij laug ntawd los nws kuj tso nws tus poj niam nrog, nws kuj tso nws tus kwv nrog nws tus poj niam nyob thiab ces cov niam tij niam ntxawm los kuj coob coob heev li thiab uas nrog lawv mus khawb ntawd. Ces los mus deb deb heev na lub roob kub ntawd na, kuj yog pais pw xwb. Lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm tab tom cog cog nplej na, ces tus txiv los lawm ces nplej no, cog nplej tag mam mus khawb kub li ntawd na ces tus txiv los txog ces mus saib nplej ces nplej kuj loj thiab nplej kuj fab lawm thiab lauj. Ces tus txiv txawm hu xov tooj rau tus niam hais tias, Koj niam na, koj rau rau siab nrog lawv nrhiav nyiaj pem koj na, es wb cov nplej fab fab ces ntshe kuv yuav tau pais dob nplej li ib ob hnub thiab kuv pais zuag cov ntsuag hmab ntsuag ntoo loj ntawd kom tag tso es kuv mam li tuaj nrog koj khawb na, es koj ua ob qho hauj lwm na. Ib qho ces rau rau siab ua koj qhov uas koj nrog cov niam tij lawv khawb ntawm koj na, ho ib qho ces lub sij hawm koj vaj kiag ces koj los mus khawb kuv qhov muag ntsib muag ntsis thiab kom lawv ho txhob muab kuv lub npe tua thiab es wb thiaj li tau nyiaj ob qho los. Xyoo no los wb cov nplej los fab fab thiab ces wb pheej khawb kub thiab ces ntshe yuav tsis txaus noj na, es ua ob qho peb qho thiaj li tau yuav zaub yuav mov noj. Ces tus poj niam kuj hais tias, Ua li mas koj txiv no ces tus poj niam kuj teb tau luag ntxhi thiab. Ces tus txiv xav tias tus poj niam yuav tsis ua lub siab dub, ua tau lub siab dub li ntawd na. Ces ua cas muaj ib tag kis tus poj niam pais hu xov tooj rau tus txiv, ces mus tau yam uas tus kwv tsis ntseeg lawm lauj. Ces ntshe hais li ntawd ces tus kwv yeej nyas pom ntau zaus los yog hais tias tus kwv yeej nyas pom ntau zaus uas nrog tus txiv neej Hmoob ntawd lawm. Ces nws thiaj li, tag kis ntawd ces nws thiaj li soj tus niam tij qab na. Nws soj tus niam tij qab pais ces nws maj mam thiab nws ib tug phooj ywg maj mam soj qab pais ces mus txog ces nws ua txuj muab xov tooj coj los tham na. Ua txuj tham tham nrog nws tus tij laug ces nws txawm xav hais tias tej zaum yog tiag, ua cas tib pliag ntshis li peb plaub nas this ntawd tus txiv neej Hmoob uas nyiag tham nws tus niam tij ntawd txawm sib tawm plaws nram hav zoov los hu nws tus niam tij luag ntxhi, nws tus niam tij los kuj teb luag ntxhi. Ces tus kwv ntawd nws kuj yog tswv yim tsawg thiab, nws kuj tsis hais tias cia seb nkawd yuav ua li cas ho. Nws kuj cia li hais tias, Niam tij, ua cas neb cia li lam tuaj sib deev ua dog ua dig li no? Zaum no mas tsis tau li na, kuv ntes tau lawm ces kuv yuav hu tij laug tuaj na. Ces lub sij hawm ntawd ces yog lub sij hawm thaum yuav tsaus ntuj na. Ces nws thiaj li hu kiag xov tooj rau nws tus tij laug hais tias, Tij laug, niam tij deev Hmoob lawm os, seb koj yuav hais li cas na, zaum no na kuv ntes tau lawm. Ces tus tij laug hais tias, Yog li ntawd ces me kwv na, txhob cia tus Hmoob ntawd khiav na. Ces tus kwv kuj tsawg lub tswv yim ces nws kuj tsis ho xub hu xov tooj rau tus tij laug ntawd. Ces tus kwv ntawd nws kuj cia tus Hmoob ntawd uas lub sij hawm thaum nws mus nthe kiag li ntawd ces tus Hmoob ntshai ces tus Hmoob kuj khiav lawm. Ho tus niam tij ces kuj ntshai ntshai thiab, ces tus niam tij cia li yoob tag nrho na. Ces tus Hmoob uas deev tus niam tij ntawd ces thaum uas tus kwv ntawd pom nws kuj tsis tau deev tab sis mas tseem teem tib tug luag ntxhi los xwb, yeej paub hais tias cov Hmoob mus nrog lawv khawb kub ntawd xwb. Ces kuj rau nws dhia lawm ces ntes tsis tau. Tab sis mas tus niam tij los kuj yog ib tug neeg tawv kawg nkaus thiab, tus niam tij los kuj tsis kam qhia hais tias yog leej twg li. Ces tus niam tij tsuas qhia hais tias yog cov neeg khawb kub pem xwb, tsuas yog hais tias nws hu xov tooj rau nws tus txiv es niag Hmoob ntawd ntshe nws cia li los nyas xwb. Ces hu tus tij laug tuaj txog ces hmo ntawd twb yog 11 moos tus tij laug mam tuaj txog na. Ces niam pog txiv yawg los kuj tuaj tag nrho, cov txiv hlob los kuj tuaj thiab. Ces tuaj txog ntua ces hmo ntawd ces lawv cia li sau nra kiag los tsev lawm na. Sau nra kiag los tsev lawm ces lub sij hawm thaum uas los taug kev ces tus poj niam kuj quaj kawg nkaus thov tus txiv hais tias kom nkawd rov qab sib hlub es tus txiv mam li, tus niam mam li tsis ua ib zaug ntxiv li lawm no. Ces zaum ntawd los txog ces tus txiv kuj zam txim hais tias, xam hais tias zaum ntawd ces yog zaum thib ib es nws tsis tau paub xav dab tsi, nws ua tau lawm los zam txim rau. Tab sis mas tau tsis ntev tom qab xwb li ib lub xyoo xwb ces nws kuj rov qab nyiag mus deev ib tug Hmoob dua thiab. Ces thaum uas deev tus Hmoob ntawd ces kuj yog nws tus txiv ntes tau kiag lawm. Ces nws tus txiv zaum no ces nws tus txiv tsis zam txim lawm lauj. Ces ua rau tus poj niam ntawd thiaj li tsis pom qab yuav hais rau niam tais yawm txiv los yog hais tias hais rau neej tsa, li luag tej laus hais tias hais rau neej tsa yom, thiab hais rau uas dab laug. Ces cov dab laug los yeej tsis paub yuav hais li cas li thiab. Ces tau ib hmos tag kis muab tus poj niam ntawd nws khi ib hmos tag kis na. Ces kuj yog muab tus poj niam ntawd cia li kom nws tawm dawb dawb do do xwb, nws tsis tau ib yam dab tsi li na. Ces nws thiaj li tsis tau ib yam dab tsi rov qab li. Thaum nws mus ua neej, nws niam nws txiv muab nyuj muab twm, li luag tej laus hais muab nees phij cab nyuj phij cuam coj mus ua neej kom ib nqag nto ntuj, thiaj li muab txhua txhua yam. Tab sis mas lub sij hawm nws los nws niam thiab nws txiv kuj tsis paub hais tias nws yog sib nrauj los yog vim li cas. Nws tsuas nqa tib lub hnab khaub ncaws xwb, xav hais tias ntshe nws tuaj xyuas niam tais yawm txiv. Tab sis mas nws los ces nws quaj quaj heev li, nws cia li hais tias, kuv los nrog nej nyob lawm kuv tsis rov qab lawm. Ces tus dab laug hlob hlob kuj tau nug hais tias yog ua li cas. Ces nws kuj tsis paub yuav teb li cas, nws tsuas quaj quaj xwb na. Ces nws txiv yeej tsis xav pub nws mus hauv tsev li, vim rau qhov tias nws qhia tsis tau li na. Ces nws tsuas qhia tau tib lo hais tias, lawv tsis yuav kuv lawm ces lawv muab kuv nrauj ces kuv los xwb. Seb nej ua niam ua txiv, nej ua neej ua nus, nej puas yuav hlub kuv lawm? Ces leej niam hais tias kom mus hauv tsev, los leej txiv hais tias tsis muaj qab muaj hau li no tsis pub mus hauv tsev li. Nkawd los kuj muaj ib tug me nyuam, muaj li lub sij hawm ntawd ces muaj li ob xyoos ntawd ntag na. Ces tus me nyuam los kuj tsis nrog los thiab. Ces nws cia li los nyob ces leej txiv kuj hlub hlub thiab leej txiv hais tias yug tau lawm ces zoo li cas los rov qab los lawm ces los nrog koj niam wb nyob los mas, koj niam wb tseem hlub koj kawg. Ces los nyob tsis ntev tom qab, twb tsis tau muaj li plaub lub hlis los tsib lub hlis ntawd, ces nws kuj cia li khiav tuaj mus nrog uas lawv ua si nyob rau nram nroog lawm thiab. Ces Nws txiv quaj quaj heev vim nws txiv yug tau lawv ob peb leeg ntxhais tab sis mas ua cas tus no es yuav tsis mloog lus li. Yuav mus qhov twg los cia li mus, yuav ua dab tsi los tsis sab laj rau tej laus li, nws cia li pais nws li lawm. Ces nws txiv kuj cem cem, nws txiv kuj tau quaj ib pluag rau nws. Ces nws tau tuaj mus nrog lawv ua nees nyob rau nram nroog. Ces nws tuaj mus nyob tau peb plaub lub hlis ntawd, ces nws kuj rov qab mus tsev. Ces mus txog tsev nws txiv kuj cem cem nws kawg nkaus li na. Ces tau ob peb hnub tom qab xwb, ces nws tus hluas nraug rov qab tuaj tos kiag nws dua. Tos kiag ntawm nws niam thiab nws txiv tsev kiag ntag. Ces nws niam thiab nws txiv hais tias, yog hais tias leej twg tuaj tos leej twg yuav ces mam li tos, ho yog tias tos tsis yuav ces txhob tos na. Kuv tus ntxhais no nws yog ib tug ntxhais dwb thiab tawv heev. Kuj ua rau tus hluas nraug ntawd ntshai, tus hluas nraug ntawd kuj rov qab lawm thiab. Ces tau tsis ntev ntawd ces tus hluas nkauj, tus ntxhais thiab muaj, nws tus ntxhais ntawd nws muaj ib tug phauj kuj tau dwb tuaj lawm thiab. Tus phauj ces nws niam nws txiv hais tsis tau li ces nws niam nws txiv kuj muab nws ntaus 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 los nws kuj tsis quaj ib suab li thiab, nws kuj tuaj dub txig lawm thiab. Ces tuaj tau muaj li peb plaub lub hlis ntawd dua. Tom qab ntawd ces tus phauj ntawd kuj tau mus yuav txiv nyob rau lub zos Tiaj Nqeeb lawm. Tab sis mas tshuav tus ntxhais uas tuaj ntawd ces tus ntxhais ntawd kuj tsis muaj leej twg yuav vim rau qhov tias nws lub siab dub thiab nws lub siab phem tshaj plaws, tsis muaj ib yam tias yuav los pauv tau li. Nws tus hluas nraug kiag los nws twb yeej tseem cem tau thiab nws tseem ntaus tau, twb tsis tau yog niam txiv. Es zaj no ces kuj yuav muab los xaus li no thiab. Thov kom nej cov uas ua poj nrauj ib tom los yog hais tias mus ua ib tom neej lawm, yus twb pom yus txoj kev txhaum thiab yus twb paub hais tias yus lub neej poob poob kua muag li, es yus thiaj li tau ua poj nrauj. Thov kom yus txawj xav thiab yus los hlub tus me hluas nraug los yog tias nws yog ib tug nraug xwb, yus hlub nws kom tsim nyog qhov uas yus lub siab phem. Thaum yus ua rau yus tus txiv es yus thiaj li yog ib tug neeg zoo, lawv thiaj li xav hais tias ntshe nyob ntawm yus es yus tsis txawj coj los yog hais tias ntshe nws lub siab tsis tau tawg xwb, ua li cas mus yuav tus no los yog hais tias mus hlub nrog tus tub hluas no ua cas nws lub siab yuav ntev thiab lub siab yuav zoo, kom lawv khuv xim yus thiaj li, yus thiaj yog ib tug neeg muaj nqis rau lub teb chaws los yog hais tias rau yus tus txiv mus lawm yav tom ntej. Uas yog hais tias yus tseem ua li thaum uas yus yuav yus tus txiv xwb ces kuv hais rau nej cov uas ua ib tom neej los yog hais tias nej cov poj nrauj poj tso los yog hais tias xa mus txhua txhua rau cov poj nrauj poj tso yawg ntsuag thiab poj ntsuam ntawd mus rau cov txiv nraug fav txhua txhua leej txhua tus na. Yog hais tias yus pheej coj yus lub siab li ntawd xwb ces tseem yuav yuav 10 tus 100 tus los yeej tsis zoo. Es zaj no ces nws tsuas muaj los xaus li no xwb, mam sib ntsib dua, nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg uas nrog kuv mloog thiab. Yog li no xwb peb mam sib ntsib dua rau lwm zaj los yog hais tias dua lwm txoj. Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg.